Yes. Can you hear me? Yeah. I would like to record this session. It's okay? No worries. Okay. Yes. So yeah, please start the presentation. Yeah. Right. Okay. Hi everyone. Mingalaba. I have here with me today, Matek, Jipia, and of course our special guest for today for the topic of life after graduation, Mr. Chiu Kahao, who will be our special guest today, and will be sharing on what are the expectation after you have graduated from SIM. So firstly, I would like to share about a bit about SIM first before we get into the main topics. Hold on everyone, just let me know if you can see my screen. All right, so I think everyone can see my screen right now. So Yeah, we today's can. topic, life after graduation, kickstart your career. All right. So for the content of today's sharing, I'll be sharing about SIM, studying in SIM, as well as student life here in SIM. And after that, I will have Mr. Chu Kahao share about life after graduation, kickstart your career. All right. And lastly, we will have our Q&A session if any of you have any questions. All right, so first up, I'm not too sure how many of you know SIM or Singapore Institute of Management. We were founded back in 1964. We are actually 1 year older than Singapore. So we have a long, strong history in Singapore in the education industry. So we are one of the leading learning institute here and one of the largest and most comprehensive private education and training service provider here in Singapore. And for SIM, we are made up of two pillars. First up, we have SIM Academy. And for SIM Academy, we are focused on professional development, which is creating programs, trainings for adult learners as well as corporate training. And we have our SIM Enterprise Solution, which actually caters towards organization development. All right. And next up here, we have SIM Global Education. So SIM Global Education is the pillar that myself and my colleague represent. And for SIM Global Education, we offer more than 120 academics program from foundation, diploma, graduate diploma, bachelor's, all the way to master's degree. And all of this is brought to you from university from Australia, Europe, UK, and United States. So what we actually do is we provide transnational education. And next up, I will have a short video just to explain what is transnational education. So bear with me. Thinking of studying overseas? The Singapore Institute of Management, a leading private education institution, is here for you. Choosing to study at SIM means you're studying in Singapore while pursuing a degree from the US, UK, or Australia. And you will graduate with a degree awarded by our university partners. This is known as transnational education. Studying in Singapore is more affordable than studying in the US, UK, or Australia. You can choose from over 80 reputable program specializations ranging from business, social science, and IT. Plan your transnational education with SIM. Consult with us today. So that is a quick introduction of what is transnational education. We are providing overseas program here in Singapore. So meaning you will be completing your studies here in Singapore at a fraction of the cost. All right. So over here, I'll be introducing about our university partners as well as SIM. So for SIM Global Education, we provide foundation, diploma, and graduate diploma program right here on our campus. And from United Kingdom, we have University of London, University of Birmingham, and University of Stirling. Next up, from Australia, we have RMIT University, La Trobe University, University of Wollongong, and Monash College. And from United States, we have University of Buffalo. And lastly, we have from France, Grenoble School of Management. All right. So this is a list of
our university partners from around the globe. All right, United States, United Kingdom, Australia, and France. Okay, so as our name suggests, Singapore Institute of Management, we actually started out initially focusing on business and management program. So logistics and supply chain, international trade, accounting, banking, economics and finance, international business and relations, marketing, and management. So with the ever-growing job demand in the market, we have in social program is psychology and sociology, as well as professional communication. And of course, there's a huge demand in the job for IT and computer science graduate. So we have actually brought in IT and computer science program, IT, big data, cybersecurity, computing, games and mobile development, even geospatial technology. So these are the majors that we actually have on together with our partner university, right, in SIM. Next up, I'll be sharing about one of the advantage of studying with SIM, mainly the cost fee. So I'll be sharing the comparison of our cost fee with our partner university in country. All right. So meaning, if you are flying over to University at Buffalo to study, University of London, RMIT or Wollongong, this is the cost fee that you'll be paying on average, and this is in Singapore dollars. So you're looking at about $100,000 to $120,000 with university. And over here is the cost fee for SIM. So meaning if you are studying with us here in SIM, taking up a University at Buffalo program, you are paying about 74K. Let's say if you are studying with University of Birmingham program, right here in SIM, you are paying about 46,000. All right. So on average, this is the savings that you are actually looking at in comparison to studying in country with SIM in Singapore. All right. So on average, you are looking at about $60,000 to $70,000 worth of saving throughout your studies. And of course, for Singapore, for the local university like NTU and US, you are looking at about 97,000. All right. So that is a huge savings for your studies. And of course, for cost of living, I'm pretty sure if any of you have been traveling, you will know that Singapore actually doesn't cost as much to live in as compared to Australia, US, and UK. All right. So across the board, you are looking at about $1,000 cheaper for your cost of living as compared to the other. All right. So over here, we have a quick look at the pathway available. So we have two pathways. Pathway A for high school qualification, direct pathway into our undergrad program. So undergrad program with RMIT University, Wollongong, Buffalo, University of London, University of Stirling. And of course, we have our pathway B. So for pathway B, the slight difference is students enter SIM through the SIM diploma program. All right. Although it's called a diploma program, it's actually equivalent to a year one. Why? Because this SIM diploma program is actually created and catered towards a lot of international students. This is to prepare them for their degree studies. All right. So this diploma program actually set up their foundation, build out your foundation, where you will also have more time to actually accustom to living here in Singapore. All right. And right after your SIM diploma program, you will proceed to undergrad program at year 2. So meaning you get 1 year exemption. All right. So either pathway A or B, you are looking at the range of 3 to 4 years to finish. So basically it's the same, but the advantages of SIM diploma program is that we do have SIM International Student Diploma Scholarship, as well as the cost fee for the diploma program is cheaper
than the year one for the undergrad program. All right. And of course, after you have graduated from the undergrad program, if you are interested in progressing in your studies, we do have our postgrad program as well. All right. So one of the main questions that we always do get is, if we study in Australia with RMIT, we get the cert. But what happens if we study here in Singapore? So just to let all of you know, our certification are all awarded by our university partners. All right. So as you can see on all the samples here, there are no indication of SIM. There is no indication of graduating in Singapore. All right. This is the exact same cert that you will be getting if you decide to go to Australia to study, UK or US to study, or if you decide to come to Singapore with SIM, studying in our university partners program. But take note, your cost fee was much lower as well as your cost of living. But you will be getting the same exact cert. So for example, if you were to go for a job interview, someone graduating in University of London paying twice as much to complete their studies while you pay less, but you'll be showing the education. All right. So these are some of the advantages of studying with SIM. So as I mentioned, we have one of the main things for diploma program is our scholarship. Take note, this SIMGE diploma scholarship, you guys will not be competing against the local students for the scholarship. Of course, with all scholarship, the qualifying criteria is, of course, outstanding academics result. That is for all diploma scholarship. And of course, the student have to be applying for international student pursuing diploma program. All right. And for our diploma scholarship, we have two categories. First, the 100% and the 50%. What's the two differences? For the 100%, students do need to showcase strong leadership, interpersonal, and communication skills. For the merit, 50%, you only need to showcase communication skills. We have two intake for our scholarship, April intake and the October intake, just to take note. All right. Okay, so let me share a short video before I proceed to the student lives. So today we're going to dive into the exciting world of cybersecurity. All right, so that's a quick look of SIM. And here's some photo of our campus. So take note, we have one of the largest independent or solo standing campus here in Singapore, made up of 4 blocks, including our very own tennis court, multi-purpose sports hall, performing art theaters, and we also do have a brand hall. All right. And for SIM, our whole campus on annual, we have about 16,000 students with us, 4,800 international students from over 40 different countries. And of course, SIM, we are not just focused on academics. We are also very much focused on student social life. So we do have student clubs where students can engage in activities, social interaction, as well as networking. So take note, because of today's topic, one of the main point of the student club is to network, meaning not just making friends here while you're studying, but after you graduate, when you start working, you will have friends who are going to be from around the world. All right, this will actually help you in your career. All right, so that's the end of my presentation.
I will hand this over to Mr. Chiu Kar-Hao, who will share a bit about our life after graduation. All right, Mr. Chiu. Thanks. All right. Thanks, Danny, for your wonderful presentation. So, after Danny did share about SIM, about, after you finish high school, you can come in and join us. What is your life like after you graduate, and what kind of the support that SIM have to help the students in SIM? All right, so the first thing that students always ask after they finish their school is, how do I find a job? So in Singapore, in Singapore, we have a lot of different platforms for students to actually find jobs in Singapore. Okay, so there's some technical issue. We are fixing it right now. Just give me a while. So these are the few portals in Singapore. So we have about 6 to 8 job portals that students can actually log in and actually try to find a job. And all these jobs are not limiting in Singapore. So, but if you ask me which are the best job portal to actually find a job after you graduate, having a bachelor degree, that would be either using LinkedIn or not. You could use JobStreet. So this portal, I think LinkedIn should be really simple to all of you. I mean, maybe some of you have already LinkedIn account because it's like one of the social media platform. And why LinkedIn is so good is that LinkedIn is able to filter out what kind of job you want and where you want to work in the whole world. Okay, so if you want to find a job in Singapore, you could actually go through LinkedIn and actually search for any special, and which is why it is a good job portal for students to use if they want to find a job. It's not only finding a job after you graduate. If you have opportunity to do an internship, maybe an online hybrid internship, you could also use LinkedIn to find them. Okay, they do offer internship job within it as well. All right. Then the next one, where people want to find job, is recruitment agency. So in Singapore, there's 2 ways to find job. One is either you go through the job portal, or not, you could actually engage recruitment agency to actually help you to find a job. So what you actually does is that you prepare your resume, you send in to assist you by helping you to sort out which are good relevant jobs that you could be in. So one of the most common or the good one that is in Singapore, you could say is a Adecco, Randstad. If you want to find fast job, then you could go places like Recruit Express, and they are built in different divisions. So for all these different recruitment agency, they actually have different department and division where they split different specialization. Like if you want to be in the banking and finance sector, they would have one which is called the banking finance division, where they will work with a lot of banking industry partners to actually find jobs for students to work, and for graduates to work as well. So these are the different recruitment agency that you could go for. All right. So in SIM, how do we assist the students when they join us? Firstly, we have this department, which is called the Career Connect. What it does is that it is a department that supports students to develop competitive edge in their career. So what it does is that they have recently, they constantly have different career workshops, build students up their confidence. They actually have career guidance where they actually help the students to review their resume, their CV, and they actually go through mock interviews to get students ready for the actual interview, whether is it in Singapore or whether is it overseas. Okay, because nowadays for interview wise, you should know that it's always going through Zoom rather than a physical interview. So Career Connect, this departments actually assist students to do that. They also have internship and job opportunity. So in SIM, we have this job portal. It's called the Unicorn Portal. This is also a global portal where students actually can find jobs in Singapore,
and in other countries worldwide. So this is only open to SIM students. Other students from other schools are unable to access the Unicorn portal. So other than all this Career Connect department also have career events. So all these career events have career talks. They actually brings you to other companies to do companies visit, so you know that what are the relevant skills a student or a graduate requires after they graduate, and what are all these companies looking out for, make you have competitive edge against others after they graduate. All right. So one last thing that Career Connect does is also that they have this thing called the Career Fair, which annually it will host in SIM, where big industry part actually comes to SIM, our atrium, to actually recruit SIM students to join their companies. All right. Okay. So you might be asking why SIM programs are good, and what are some of the benefits when you study with SIM. So the first thing that you will have is that you have in-demand skills for the new world of works. Why do we say that? So if you listen to what Danny said just now, SIM was formed in 1964, and we were actually called upon by the Economic Development Board to actually train professionals to be ready to take on managerial role. Okay, so SIM programs are always created in partnership with all our industry partners. So you actually obtain new skills that is relevant to the society right now, which is why you always have a competitive edge against other graduates. Okay. Another good thing that SIM program has is that you learn from the real world use cases. So in most of our courses, they actually pick up the real world issues and actually deliver it in class so the students know how to solve it. Of course, everyone have different solutions. There is no one solution to a problem. So in class, the lecturer will challenge the students, and students generally will come up with different answers, and how these different answers can come together actually form a better solution. Okay, and the last good thing about SIM program is that a flexible way to learn. So SIM courses are conducted in various formats. It could be an online self-paced, which is what we call self-learning. There is in-person and blended learning. So in-person where you attend physical class, and blended learning is where you do hybrid mode. Okay, you could now choose what is best for you. But at the same time, just in terms of studying, it's better to do it in person. But at the same time, we only close off wants to do blended learning as well. All right. So why do we say that after you graduate from SIM, it will be good for you to find a job in Singapore? So in Singapore, we have more than 7,000 multinational corporations. So what does it mean? It means that all the big companies like Google, Meta, LinkedIn, all their regional Asia headquarters are in Singapore. And what does this tells you? It says that it actually creates more jobs for people that want to work in Singapore, and it actually open up doors for international students, and it open up doors to a lot of SIM students, because firstly, our course is just take 3 years. That means we are always have 1 year in advance of work experience as compared to students that studying local university in Singapore. And all these big multinational companies, they are not only looking at grades, they're actually looking at experience. They want to see whether you have the right skills to take on the right roles. So with you coming to SIM and saving 1 year and graduate 1 year in advance, it shows that you have that competitive edge against students from the local university, where you can pick up the right skills that all these big companies are looking out for. All right. So you also have companies like TikTok, ByteDance. So all the tech companies, of course, we still have the big four. We have KPMG, PwC. All these are all in Singapore as well. And lastly, so these are some of our collaborative partnerships that we work with. You can see big company names like Singapore Airlines, Grab, Shopee, KPMG, PwC. We do have students who went on to Google. I do have one. One of them is actually my friend. He used to study RMIT in SIM, and currently he's the marketing manager, which is under Google side. He started off in Google Singapore. He's right now in Google London. Okay, so
the students from SIM do have that competitive edge against students in the local university as well. And in the past, private universities don't have a chance to work in the government sector, but recently with all the change and with private education having high quality of education, we can see that more and more SIM students are able to land themselves in a public sector job in Singapore. Okay, especially students that study in Wollongong under the cybersecurity or under big data. Actually, the government agency are looking out for this group of students that want to work in the tech industry. Yeah. Yeah, so this is the end of my presentation. If you have any question, feel free to put in the chat box. Or not, I will hand it over back to Danny. Thank you. Thank you, Mr. Hello. All right. So, do you guys have any question for myself or Mr. Kahao? Hello. Very Hello, Danny. Can you hear me? Yes, we can hear you fine. Sorry. Okay. Yeah. I'll be as raw guru. အခု join ထားတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေဒီမှာ Danny ကတော့ assignment ရဲ့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ information sharing ပေါ့နော်ဘယ်လိုမျိုး program တွေရှိတယ် assignment နဲ့ partner လုပ်ထားတဲ့ university တွေဘယ်လိုမျိုးရှိတယ် bachelor program ဘယ်လိုမျိုးသွားလို့ရတယ်ဒီလိုမျိုးတွေ sharing လုပ်ပေးသွားတယ်နောက်တစ်ခုကအခုတော့ assignment ကနေပြီးတော့မှဒီသူ့ရဲ့အကြောင်းကြောင်းသားတွေအတွက်ပေါ့နော်ဒီ career နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကြတော့မှဘယ်လိုမျိုး preparation တွေလုပ်ပေးလဲပြီးတော့ရင် assignment ကနေပြီးတော့မှပြီးတော့ရင်စင်ပေါ်မှာဘယ်လိုမျိုး career တွေအခုလိုဆက်သွားလို့ရလဲဘယ်လိုမျိုး partner လုပ်ထားတဲ့ cooperation တွေရှိလဲဒါ co-partner တွေရှိလဲဒီလိုမျိုးတွေ mention လုပ်သွားပါတော့ဆိုတော့ဒီမှာရှိတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေမှာ assignment ကိုအရင်ကသိထားတဲ့ညီလေးညီမလေးလည်းရှိမယ်မသိထားရလည်းရှိကောင်းရှိမယ်ဆိုတော့တခြားစင်ပေါ်တခြား maybe ကိုသိထားတဲ့အကြောင်းတွေလည်းရှိကောင်းရှိမယ်ဆိုတော့အရင်ဆုံးအကိုတို့ကစင်ပေါ်မှာကြောင်းတက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေ information တွေကတော့ကိုကအရင်ဆုံးလေ့လာထားဖို့လိုအပ်တယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာတော့အဓိက basic အချက်တွေပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါ career နဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်တွေကို mention လုပ်ပြီးသွားတယ်ဆိုတော့question ပေါ့နော်အခုကတော့ကိုတို့က Q&A session ကိုဆက်သွားကြမယ်ဆိုတော့ဘာတွေထပ်သိချင်တာတွေကိုမေးချင်တာတွေဘာရှိမလဲမြန်မာလိုမေးလဲရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင် English လိုမျိုးပဲ direct question သွားပြီးတော့ကြတော့မှမေးချင်လဲရတယ်တခုလေးကို request လုပ်တာ video လေးတစ်ချက် on ပေးပါဦးငိုင်းနေကြရလားမသိဘူးHello ဟုတ် video လေးတစ်ချက် on ပေးပါဦးเนาะokay ညီလေးအောက်ခံမေးထားတဲ့ဟာလေးYeah, I think we have a question in the chat. Yeah, Danny. Yeah, so current sea exchange rate. I think. Right? Yeah, I think you can Danny. Go over Google. Yeah. Okay. I will explain the first question. Okay. So ညီလေးမေးချင်တာ currency exchange rate ဒါ current exchange rate ဆိုတာဘယ်လိုမျိုးကိုပြောချင်တာညီလေးဟိုဟာ currency ကိုပြောချင်တာဒါမှမဟုတ်ကျောင်းသားဘယ်လို exchange သွားတဲ့ပုံစံကိုမေးချင်တာလားဟုတ်ဟိုအဲ့ဟို မေးချင်တာ Singapore ဒေါ်လာအရင်လေးနဲ့Okay. လေးရတဲ့ Okay. ဟုတ်ပြီညီလေးဆိုတော့အရင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကိုတို့က rate တွေအရင်မများလို့နော်အခုညီလေးကြည့်တဲ့အတိုင်းပဲအကိုတို့ဒီအရင် currency အရာထက်နှစ်ဆလောက်ကိုတော့များသွားပြီဆိုတော့လက်ရှိမှာတော့အကိုတို့ဒီ2000ဝန်းကျင်လောက်မှာအဲ့လိုမျိုးပဲချလဲလောက်မှာတော့ရှိတယ်အဓိကအကြောင်းတွေဘာတွေရှောက်တဲ့ခါကြလို့ရှိရင်ညီလေးကမြန်မာငွေနဲ့ကိုကသုံးကျင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ညီလေးကျောင်းရှောက်မဲ့နေ့ရက် rate နဲ့ညီလေးကတွက်ရမယ်ကြိုတွက်ထားလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ကျောင်းသားကလည်းထိုနည်း၎င်းပဲညီလေးကျောင်းသားကသွင်းတဲ့နေ့ရက် rate နဲ့ညီလေးကဒါဖြတ်ပေးရမှာဒေါ်လာဈေးဆိုတော့ဒီ USD ပဲဖြစ်ဖြစ် SGD ပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီလိုမျိုးနဲ့ပဲသွားကြဆိုတော့လက်ရှိမှာတော့ SGD ကအဲ့လို2000ဝန်းကျင်ပတ်ချလဲလောက်မှရှိရယ်တက်လိုက်ကြလိုက်ပေါ့နော်ငြိမ်တာတော့မငြိမ်ဘူးပေါ့ဒါပေမဲ့ကိုကျောင်းရှောင်းမဲ့အချိန်နဲ့maybe ကြတာလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါမှမဟုတ်ဒီထက်မြင့်တာလည်းဖြစ်ကောင်းဖြစ်နိုင်တယ်ဒါပေမဲ့လက်ရှိအချိန်တွေမှာတော့အဲ့ဒီဝန်းကျင်မှာရှိတယ်ညီOkay နော်ဟုတ်ပြီအောင်လေးလေးရှာထားစင်တော့2000ကျော်2200ပတ်ချလေးလောက်နဲ့ရှာထားလိုက်ပေါ့ပို့ပြီးတွက်ထားတာမှာနော်အရာမေမေတို့လည်းပြောတဲ့အခါစားတယ်လေ Okay so yeah Danny please explain the question 2 and 3 please
Okay, so for entrance score and requirements, this will be depending on what's your highest qualification. Mhm. So maybe you can share with us what's your highest qualification. အညီလေးကဒီဘက်မှာမြန်မာနိုင်ငံမှာဘယ်လိုမျိုး education ပြီးထားလဲ10တန်းပြီးထား ကျွန်တော်ဟိုပါ UFN ဒုတိယနှစ်တန်းเนี่ย okay UFN ဒုတိယနှစ် UFN ဒုတိယနဲ့ okay ဆယ်တန်းမှာကောင်းမောင်လေး ဟို480 ဖ ဖန် န် ပါ ရတယ် yeah, ဟုတ် yeah. 480ပါ အော် 480ဖန်ပါမယ် အော်โอเคအဲ့ဆိုတော့ဝင် Okay, so he completed the high school with over 480 mark. What high school qualification? Yeah, yeah. DHS is a DHS. 485 plus YUFL is a Yangon University of Foreign Language is a second year complete. So Okay. that I think they our diploma pathway. yes Sure. Diploma path- So BHS, right? BHS. Right. Yes. Mm. Okay. So I think that answers your question. And I Okay. want to the last one. For more details on the diploma scholarship, I just share a link where all the information is gathered. Is there any specific questions that you want to find out about the scholarship? Yeah, Danny, thanks. Mm. Okay. I think so- the entrance school is a da so in diploma လေ diploma သားရဲ့45ဆိုလို့ရှိရင် diploma ဝင်တယ် SIM ရဲ့ပေါ့ diploma ပေါ့နော် diploma pathway တွေကနေဒါသွားလို့ရမယ်သိလားနော်ဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်စာလိုလိမ့်မယ်အင်္ဂလိပ်စာ IELTS ရှိရင်ရှိ9.5မဟုတ်ရင် Duolingo 90ရှိရင်ရှိပေါ့အခုအဲ့ဒါတွေရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင် SIM ရဲ့အနည်းဆက်ဆုံး intake က April intake ရဲ့ closing က10 February မှာ closing ဖြစ်တယ်အဲ့တော့အဲ့10 February မတိုင်ခင်ဆိုရင် SIM diploma 5ခုတောင်ရှိတယ်business diploma 4ခုရှိတယ် ID diploma တစ်ခုရှိတယ်ကိုကဘာစိတ်ဝင်စားလဲ business ဆို business diploma ရှောက်လို့ရမယ်Duolingo ဖြေလိုက်ပေါ့ Duolingo ကတော့48နိုင်ပြမှာအမှတ်ထွက်တာပဲလေဆိုလို့ရှိရင်အနည်းဆက်ဆုံး intake ကိုရှောက်ချင်တယ်ဆိုရင် April intake ကိုရှောက်လို့ရတယ်ပေါ့ Okay. ကျိုးလည်း ဟုတ်ပြီ Okay, so ညီလေးရောတခြားထပ်ပြီးတော့ဗာမေးချင်တာရှိသေးလဲဗျညီလေးအောင်ခံမင်းနေနဲ့အဲ့မေးချင်တာရောဗာတွေရှိအောင်မလဲ scholarship နဲ့ပတ်သက်ပြီးဒီနေ့ကဒီမှာတော့ chat box မှာ detail information ပေးထားတယ်နော် ဟုတ်ကဲ့ ညီလေးပြော ဟို deaf ကကြ Duolingo ဟို Right, ဖုန်း right, ရဟာလားမသိ Duolingo deaf ကို Duolingo desk ကအကိုပြီးတော့ရင်ညီလေးကို link လေးတစ်ချက်ပို့ပေးမယ် Duolingo desk ကကြတော့အကိုတို့သူရဲ့ Duolingo website ကနေပြီးတော့ကြတော့မှတစ်ချက်သွားပြီးတော့မှအကိုတို့ဒီ USD $48ပေါ့နော်$49သွင်းပြီးတော့ကြတော့မှဖြည့်ရတယ်ဆိုတော့တစ်ချက်လေးတကယ်လို့အကြောင်းစစ်ပေးတဲ့ English test ဖြည့်လို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ် IS or TOEFL or ဒါမှမဟုတ် Duolingo ပေါ့နော်ညီလေးအဲ့ option တွေကြိုက်တဲ့တစ်ခုရွေးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ English requirement ကတော့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ Okay ပါဆိုတော့အကိုပြီးတော့ရင်လည်း contact လေးတစ်ချက်ပြန်လုပ်ပေးမယ် scholarship နဲ့ပတ်သက်တဲ့ information detail လေးရောပေါ့ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါရ ဟုတ်ကျေးဇူးပါဆိုတခြားဒီမှာ join ထားတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေရောဘယ်လိုမျိုး information တွေသိချင်သေးလဲဒါအကြောင်းဝင်ခွင့်တွေscholarship နဲ့ပတ်သက်တာတွေ school fees တွေဒါတွေလည်းဒီမှာမေးလို့ရတယ်ဒါမှမဟုတ်အကိုတို့ဘယ်လိုပြောမလဲဒါလူချင်းတွေ့ပြီးတော့ကြတော့မှမေးလို့ရတဲ့ information တွေဆိုလို့ရှိရင်ဥပမာဘယ်လိုပြောမလဲoverseas မှာ exchange သွားတဲ့ဟာမျိုးတွေကို plan ထားတဲ့ဟာနဲ့ကိုကစင်ကာပူမှာ join ပြီးသွားလို့ရှိရင်ဘယ်လိုမျိုးပွဲတွေလူချင်းလဲဒီလိုမျိုးပုံစံတွေလည်းမေးလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီမှာ join ထားတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေရောဘာတွေထပ်သိချင်တာတွေရှိအောင်လဲဗျ Oh, hello. How about the ratings for IGCSE students? IGCSE rating. မောင်လေးမောင်လေးမေးချင်တာက IGCSE အမှတ်ကိုပြောချင်တာဘယ်လောက်နဲ့ဝင်ခွင့်ရလဲလို့ပြောချင်တာအော် okay IGCSE ကတော့အမတို့လောလောဆယ်ပေါ့နော်ဒေါ်လာစင်းရဲ့ foundation ပေါ့နော်မောင်လေး IGCSE အမတို့အနည်းဆုံး5ဘာသာပေါ့နော်5ဘာသာအမတို့ pass ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အမတို့ foundation 6လနဲ့စပြီးတက်လို့ရမှာရှင်းပါမယ် free credit pass ပဲညီမလေးဆန္ဒIGCSE ဆိုရင် IGCSE ကျောင်းသားက SIM ရဲ့ foundation တွေဝင်လို့ရတယ် SIM foundation ဆိုရင် 3C ရှိရင်ရပြီလား 3C အဲ့ဒီဆဲလား CI အင်္ဂလိပ်စာ နှစ်မျိုးလုံးရတယ်ပါလေ အင်္ဂလိပ်စာကိုပြန်ကြည့်တယ်သိလားသားလေးအင်္ဂလိပ်စာ first language C ဆိုလဲအင်္ဂလိပ်စာ requirement ဖြည့်ပြီ
second language B ဆိုလဲ English စာ requirement ပြည့်ပြီဒါပေမဲ့ကိုရှိမှာပေါ့နော် 3C ပေါ့နော်C 3လုံးပေါ့ကွာ A B ရတယ်ဆိုလဲပြဿနာမရှိဘူးလေ C ပေါ့အနည်းဆုံး C D E F ကိုလက်မခံဘူးကွာအနည်းဆုံး C 3လုံးတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ English စာ second language ဖြေလို့ C ဖြစ်သွားလဲစိတ်ပူစရာမလိုဘူး IELTS တွေပါစဉ်းစားထုတ်လို့ရတယ် C 3လုံးဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့အင်္ဂလိပ်စာ D ဖြစ်သွားတယ်ပဲထားပါတော့အဲ့ဒါဆိုရင် IELTS 9.5 or Duolingo 90နဲ့ကြံစားထိုးလိုက်လို့ရတယ်လေเนาะ foundation က 3C ရှင်းရပါတယ် Okay โอเคเนาะမောင်လေးဟုတ်ပြီ ဆိုတော့ညီလေး ဒီဆိုတော့ကိုယ်တော်ဆင်ပြေသွားရနော် ညီလေးအခက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တကယ်လို့ IGCSE ကိုကဖြည့်ပြီးတော့ပြီ result ရပြီဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့ပြန်ပြောညီလေးအခုရောဒီ English language က first language ယူထားလား second language ယူထားလား ဟို second language ပဲပြီးတော့ကျွန်တော် engineering line ဖြစ်တယ် engineering line ဖြစ်နေတာ okay အဆိုင်မှာတော့ကိုတို့အခုလောလောဆယ် engineering တော့ offer မလုပ်ထားသေးဘူးအကိုပြီးတော့ရင်တော့ contact လေးပြန်လုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ညီလေး IGCSE ပြီးထားဆိုလို့ရှိရင်သွားလို့ရတဲ့လမ်းကြောင်းတွေ sharing ပြန်လုပ်ပေးမယ်ဒီနေ့ကတော့အဓိကအကိုတို့အဆိုင်မှာဘယ်လိုမျိုး career တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်မှာ support လုပ်ထားပြီးလဲဆိုတော့ information တွေ sharing လုပ်ပေးတာပေါ့ okay ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်တခြားညီလေးညီမလေးတွေရောဘယ်လိုမျိုး sharing ဘယ်လိုမျိုးအကြောင်းအရာလေးတွေထပ်သိချင်တာလေးရှိသေးလဲဗျဒီမှာအဆိုင်ကိုရှောက်ထားပြီးတဲ့ညီလေးညီမလေးလည်းပါနော်တကယ်လို့ကိုထပ်သိချင်တာရှိရဆိုလို့ရှိရင်လည်းမေးလို့ရတယ်ညီလေးကောင်းစုတို့ညီမလေးစုမြတ်တို့ပြောပြီးတော့ဒီထဲမှာသူပွဲရဒီတိုင်းဆောင်တိုင်းလာလေးလည်းခါသားတယ်ပါလားတဲ့ခါတကယ်လို့ပေါ့နော်အမတို့ပုံမှန်ဒီလိုမျိုးဒီပရိုမာလမ်းကြောင်းတွေပါတယ်ကျတော့ခုတခြားကလေးတွေမေးသွားရင်လည်းကိုလည်းအဖြေလေးပြီးသွားပါတယ်လေဆိုတော့ဒီပွဲလုံးပေါ့နော် post plan နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာမျိုးလေးဒီမျိုးလေးသိချင်တယ်ဆိုရင်လည်းမေးလို့ရပါတယ် ဟုတ်ပြီအဲ့ဆို ကဲလို့အဆင်ပြေလေခဏတော့တောင်းနေကိုကတော့ပြောသွားတယ်ပေါ့နော်တော်တော်လေးအဆင်ပြေနေအောင်ပေးပါလားငေါ့လည်းလေးခုလိုမျိုးပြင်မှာလူချင်းမတွေ့ရတဲ့အချိန်မှာလေးနော်ဆုံးထဲမှာသင်္ဟာလေးမျိုးပြောရတယ်ပို့ပြောအားရှိပါမယ်နော်โอเคစီးပြီးတော့ပါတယ်ဟိုကျန်တဲ့မောင်လေးခံပွဲတို့မောင်လေးကောင်းထက်ဆိုညီမလေးပြူဖြူဖြူရောနေချင်တာလို့ရှိသေးလားတကယ်လို့voice message ဖွင့်ပြီးမေးချင်လည်းရတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်type လုပ်ပြီးတော့မှ chat box ကနေမေးလို့လည်းရတယ်အကိုတို့ပြီးသွားရင်တော့ information တွေကတော့ဒါဟိုညီလေးတို့ညီမလေးတို့ထပ်မေးချင်တဲ့အချိန်အကိုတို့က contact လုပ်လို့မေးလို့ရတယ်အကိုတို့နဲ့ကတော့ဒါအမြဲတမ်း contact ရှိရပေါ့နော်အကိုတို့ straight ပြောနေဒါပေမဲ့အဆိုင်မှာအကြောင်းတောင်ကနေရှိနေတဲ့အချိန်မှာကိုကအဆိုင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ detail information တွေမေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါက big chance ပေါ့နော်ဆိုတော့ခွင့်ရရတော့မှမေးထားပေါ့ okay အဲ့ဆိုရင်အကိုအချိန်တွေလည်းအရင်ကြီးတော့မဆွဲတော့ပါဘူးမဆွဲတော့ဆိုတာတကယ်လို့ question တွေအများကြီးရှိတယ် question တွေအများကြီးရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အကိုတို့ကသွားဆက်သွားလို့ရတယ်question တွေအများကြီးမရှိဆိုလို့ရှိရင်အကိုကအချိန်ကိုအလကားတက်ကြီးဆွဲထားသလိုမျိုးဖြစ်နေမှာဆိုတယ်အဲဆိုတော့အကိုတဦးချင်းစီပဲ information တွေဗာမေးချင်တာရှိလဲဒီမှာလည်းအများကြီးလည်းမရှိတော့တာဆိုတော့အကိုလည်းအဲ့လိုပဲမေးလိုက်မယ်ဆိုတော့ညီလေးအကိုဒီမှာမြင်နေရပါတော့ညီလေးကောင်းစုတာရောဗာမေးချင်တာရှိသေးလဲရှိတယ်ဆိုလည်းမေးလို့ရတယ်မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်လည်းရတယ် skip လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့ hello ညီလေးကိုတန်ကြားရလားကြားရတယ်ဒီကတော့မေးတော့ကြားရလားမသိမထင်တချို့လေကြတော့လေဟိုမီးပြက်နေတယ်တော့ဒါတော့ live လုပ်တာဟုတ်ပြီညီမလေးပြီးတော့ရင်ညီလေးကောင်းစုကတော့အကိုအတန်လေးမကြားရသေးဘူးဆိုတော့ညီမလေးစုမြတ်ရောဒီမှာအကိုမြင်နေရတာညီမလေးစုမြတ်ရောမြင်ရတဲ့သူတွေမေးမြင်ရတဲ့သူတွေအကိုမေးနေအောင်နော်တခုမေးချင်တာသိချင်တာတွေရောဘာတွေရှိအောင်လဲဗျမရှိသေးဘူးရှင်လာတယ်မရှိသေးဘူး okay ပါဟုတ်ပြီနောက်တစ်ယောက်ထပ်ခေါ်လိုက်မယ်နော်အဲ့ဒါဆိုဒီဘက်မှာခုနမောင်လေးကောင်းခန့်မေးပြီးတော့ဒီ Samsung SM ဆိုတာဒီလည်းမသိဘူးနော်မောင်လေးလာညီမလေးလာတော့မသိဘူးပေါ့နော်ဒီစာလေးရှိသေးလားရှင် Hello okay အဲ့ဆိုရင်အကိုတို့ဒီလိုမျိုးပဲဆက်ပြီးတော့မှသွားလိုက်မယ်ဆိုတော့ဒီမှာအကိုတို့ join ထားတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေအားလုံးပဲဒီနေ့အချိန်ပေးပြီးတော့ join ပေးရလဲအကိုတို့ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်အဓိကအကိုပွဲဒီအစမှာပြောထားသလိုပေါ့နော်ဒီနေ့ပွဲရဲ့ information အဓိကအကိုတို့ sharing လုပ်ချင်တာဒီအကိုတို့အဆိုင်မြန်မာ program တွေအကြောင်းနဲ့ပြီးတော့နောက်တစ်ခါ career အကြောင်းကို focus လုပ်ထားတာပေါ့နော်ဆိုတော့အကြောင်းနဲ့ပတ်သက်တဲ့ information တွေကအကိုတို့နဲ့အမြဲတမ်းfamily ဖြစ်ဖြစ်အကိုတို့နဲ့အမြဲတမ်းပြောဆိုနေကြဆိုပေမဲ့ဒီ career နဲ့ပတ်သက်တာကြတော့ဒါစင်ကာပူဘက်ကအကြောင်းတောင်ငံနေပြီးတော့လုံးဝ
mention လုပ်ပေးတာကြတော့ပို့ပြီးတော့မှထိထိရောက်ကိုလည်းသိရတယ်ပြီးတော့ Singapore ရဲ့လက်ရှိ current information update တွေနဲ့ sharing လုပ်ပေးရဆိုတော့ပို့ပြီးတော့လည်းတွေ့ကြုံပို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့အကိုတော့အားကြောင့်ဒီနေ့ event ကိုအကိုတို့စီစဉ်လိုက်တာဆိုတော့ဒီမှာရှိတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေအားလုံးမှာ SIM ကိုသွားဖို့စဉ်းစားထားတဲ့အကြောင်းသားတွေရှိတယ် Singapore သွားဖို့အကြောင်းစဉ်းစားထားတာတွေရှိတယ်တချို့ Singapore လို့လဲကိုလည်းconfirm မဖြစ်သေးဘူးတခြားနိုင်ငံတွေနဲ့ရှင်းပြီးစဉ်းစားနေရလဲရှိတယ်အဲ့လိုမျိုးအခြေအနေတွေမှာကြာအကိုတို့ဒီ first day နဲ့ပေါ့နော်အကိုတို့ကရှင်းပြီးတော့ compare လုပ်ပြီးစဉ်းစားလို့ရတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့မှာပြပေးတဲ့အကြောင်းအရာလည်းအားလုံးရှင်းမယ်လို့အကိုမျှော်လင့်တယ်တကယ်လို့ထပ်သိချင်တာရှင်းတယ်အကိုတို့ contact ပြန်လုပ်အကိုတို့အချိန်မရွေးပေါ့နော် Viber နဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အကိုတို့ phone နဲ့ဖြစ်ဖြစ်ပြန် sharing လုပ်ပေးမယ်နောက်တစ်ခုရှိတာဒါ information ပေါ့နော်အကိုတို့အရင်တုန်းကဒီ2020 online အနေနဲ့စခဲ့ပြီးတော့မှအကိုတို့ရောက် online နဲ့ဖြစ်နေတဲ့ဒီအကြောင်းရင်းမှဒီ Singapore ရောတခြားနိုင်ငံတွေရောပေါ့နော် education ဒီအခုဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့က2023မှာ online တွေကိုလုံးဝပေါ့နော် cancel နီးပါးအကိုတို့ဖြစ်နေပြီဆိုတော့အကြောင်းလျှောက်မယ်ဆိုအရင်လိုကတ်ပြီးလျှောက်လို့မရတော့အကိုတို့အနည်းဆုံး3လလောက်အကိုတို့ကြိုပြီးတော့မှလျှောက်တင်တယ်ပေါ့နော်ဒါကတော့အကုန်လုံးအကို mention လုပ်ပေးချင်တာဆိုတော့ကိုဒီလုံးဝသွားမယ်လို့စဉ်းစားထားပြီးဆိုတာနဲ့အနည်းဆုံး3လ4လလောက်ကြိုပြီးတော့ကြတော့မှအကိုတို့နဲ့ဒါလာပြီးတော့မှတိုင်ပင်လို့ရတယ် intake နဲ့နီးတော့မှအခုဆိုရင်အကိုတို့ April intake ဒါ SIM ရဲ့ April intake diploma ရှိတယ် foundation တို့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ကိုက February 10ဆိုလို့ရအောင်အကိုတို့ deadline ပေါ့နော်ပုံမှန်လင်းပြောရင် January ထဲမှာအကိုတို့အားလုံး prepare လုပ်ပြီးတော့အကိုတို့အားလုံးလျှောက်ထားပြီးကြပြီဒီ April intake ကိုဒါပေမဲ့အကိုတို့ဒီ last minute ပေါ့နော်ကိုက try နေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကိုတို့မှာအချိန်တပတ်နီးပါးလောက်တော့ရသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့မှာအကိုတို့ try လို့ရတယ်တကယ်လို့မှကိုကApril intake ပဲ ACC လုံးနေပြီးတော့February လလယ်လောက်ကြာတော့မှ try နေတယ်ဆိုမရတော့ April intake ကိုမရတော့အကိုတို့ July intake ကြာတော့မှပဲ try လို့ရတော့မှာဆိုတော့အချိန်ကြီးကတော့တိတ်တော့အကိုတို့ကအနာနီမှာလုပ်လို့ရတယ်ပဲလို့ထင်နေမှာဆိုတော့အကို sharing ပြန်လုပ်ပေးတာဆိုတော့လက်ရှိမှာ Singapore ကလည်း visa တွေဒီ 100% နီးပါးအားလုံးပြန်ပေးနေပြီဆိုတော့ reject ဖြစ်တဲ့ rate ကမရှိဘူးလားမဟုတ်ရှိတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့အရင်နည်းတယ်ဆိုတော့အရင်တုန်းကလို့ပိတ်ထားတဲ့ချိန်တွေမဟုတ်တော့ဘူးမြန်မြန်ရှောက်မယ်မြန်မြန်သွားမယ်ပြီးတော့အကိုတို့လက်ရှိမြန်မာနိုင်ငံမှာအားလုံးသိတဲ့အတိုင်းပဲpassport ကိစ္စတွေအားလုံးလည်းသိကြမယ်ထင်တယ် renew မလုပ်ထားသေးတဲ့ညီလေးညီမလေးဆိုလို့ရှိရင် renew လုပ်ရတာအခက်အခဲဖြစ်နေပြီပေါ့နော်လက်ရှိချိန်မှာဒါပေမဲ့အဲ့ duration ကဘယ်လောက်ကြာမလဲအကိုတို့မသိထားဘူးဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ passport သက်တမ်းကရက်နေမှာမဟုတ်ဘူးဒါကြီးကကုန်သွားမှာဆိုတော့ကိုဒီကျောင်းသွားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်မြန်မြန် decision ချနိုင်ငံတည်ချရွေးကျောင်းတည်ချရွေး major ရွေးပြီးတော့ရင်အကိုတို့အမြန်ဆုံးပေါ့နော်ဟိုကိုဒီဘယ်လိုပဲနေနေတာ overseas education စမှာဆိုတော့ကြတော့သွားဖို့အကိုကတော့ဒီနေရာနေတိုက်တွန်းခြင်းတယ်ဆိုတော့အကိုနည်းနည်းစကားလေးများသွားတယ်ဆိုရင်လည်း sorry ပေါ့နော် information လေးပြောပြပေးချင်တာနည်းနည်းများနေလို့အရင်နဲ့2023နဲ့ကနည်းနည်း changes လေးတွေရှိနေတာပေါ့နော်ဆိုတော့ okay ဒီမှာ join ထားတဲ့ညီလေးညီမလေးအားလုံးပဲဒီနေ့လာပြီးတော့မှအချိန်ပေးပြီးတော့နားထောင်ပေးတဲ့အတွက်လည်းကျေးဇူးတင်တယ်။နောက်အကိုတို့ online ဒီလိုမျိုး event တွေရှိတာပဲဖြစ်ဖြစ်အကိုတို့ in person event တွေရှိတာပဲဖြစ်ဖြစ်တဦးချင်းစီကိုအကိုတို့ပြန်ပြီးတော့လည်းဖိတ်ပေးမယ်။ဆိုတော့နောက်ထပ်ပွဲတွေနောက်ကျောင်းလျှောက်မဲ့အကိုတို့plan နေကြလို့ရှိရင်အများကြီးကိုတို့ပြန်တွေးကြမယ်။ဆိုတော့ဒီနေ့ join ပေးကြတဲ့ညီလေးညီမလေးတွေအားလုံးတယောက်ချင်းစီတိုင်းကိုလည်းကျေးဇူးတင်တယ်။ပြီးတော့ဒီမှာSIM ကကျောင်းတော်ကမတ်သက်ရောမတ်ကြည်ပြရောပြီးတော့ Danny thanks for your today presentation yeah Thank you so much, everyone, for joining us today. Pretty sure you guys will have more questions after this. Do get in touch. I think all the counselors here will be able to answer your questions. Yeah. And hope to see all of you here in Singapore. And do contact me if you guys are coming over to SIM. I'll be glad to introduce you guys to the many Myanmar students here with us. Okay. It's getting more and more, so the community is getting bigger and bigger as well. So it's good that everyone can make friends here and will get accustomed to living here in Singapore. All right. Yeah. So thank you, everyone. Thank you, Danny. မတက်ရောမကြည့်ပါကျေးဇူးပါဗျာ Okay okay ညီမလေးမေးပါ ဟုတ် SIM အတွက်လေ IGCSE O level မဖြေဘဲနဲ့ A level နဲ့ဖြေ requirement ကဟိုဘာတွေလို့ပါလဲလို့သိချင်လို့မတက်တစ်ချက်လောက်ပြောပြပေးပါဦးမ A level ဆိုရင်သမီးရယ်ဟိုပါပေါ့1 A level pass ဆိုတာနဲ့ diploma ကိုတောင်းဝင်လို့ရတယ်တကယ်လို့ပေါ့နော်ကိုယ့်ရဲ့ A level result က3 A level လို့4 A level ပေါ့ depends ပေါ့ A level result ပေါ်မှာမူတည်ပြီးဓာတ်ရိုက် bachelor တွေတက်လို့ရတယ်သမီးလေးနော်ဥပမာပေါ့ University of London ဆိုလို့ရှိရင် A level နဲ့ O level ကွာတဲ့မှာ at least 3 A level pass တို့လေနော် O level ရဲ့ subject တို့နော်နောက်ပြီးလို့ရှိရင်သမီးက O level မဖြေဘူးလားဟုတ်လားO level ဖြေဖို့ကမြ A level ဖြေဖို့အတွက်စဉ်းစားနေတာစဉ်းစားနေ A level နဲ့ဆိုရင် bachelor တွေကိုတိုက်ရိုက်လေ
နော် A level 3ဘာသာရှိတယ်4ဘာသာရှိတယ်ကိုယ့်ရဲ့ result ပေါ်မှာမူတည်တယ် O level ဘယ်နှဘာသာပေါ့နော်အဲ့ဒီပေါ်မှာမူတည်ပြီးတော့သူတို့ကလေသမီး bachelor တွေကိုပေါ့ဓာတ်ရိုက်ဝင်လို့ရတယ်နော်တကယ်လို့ပေါ့နော် A level 1 A level pass ဆိုတာနဲ့လေ diploma ပေါ့ diploma ဘက်ကနေဝင်လို့ရတယ်နော်ဘယ်လိုမျိုးပေါ့ A level တွေဆိုရင် Thank you ပါ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ကျေးဇူးပါညီမလေးဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုရင်တချို့ information တွေအကိုတို့ section ပြီးတော့မှခေါင်းထဲမှာအလင်းတွေပြလာလို့မို့ထပ်မေးခြင်းတယ်ဆိုရင်လည်းအကိုတို့ပြန်ပြီးတော့ contact လုပ်ဟုတ်ပြီနော် okay ပါအဲ့ဆိုလို့ရင်ဒီနေ့ session ကိုအကိုတို့ဒီမှာပဲနှုတ်ဆက်မယ်ထပ်ပြီးတော့သိချင်တာမေးချင်တာရှိရင်လည်းအကိုတို့ကိုပြန်ပြီး contact လုပ်အာမနာနဲ့ Viber နဲ့ contact လုပ်ဖုန်းနဲ့ contact လုပ် okay နော်ဟုတ်ပြီအဲ့ဆိုလို့ရင်ဒီနေ့ session တော့အားလုံးကျေးဇူးတင်နေ bye bye ကျမတို့ဒီဆက်ကြပါ See you. bye see you